Come. Iza. The black jacket. Lone Come. jacket emnyama. Wama Iza. nobani? Whom are you with? Iza ngapha. Come this side. You are still searching for your husband. Usakhangela umyeni wakho. Huh? You are still searching for your husband. Usakhangela umyeni wakho. Amazupi. You That's don't what know I'm where saying. he is. You are still searching for your husband. Yingakho ndisithi usakhangela umyeni wakho. It was November when he disappeared. BekungoNovember ngoku ebelahleka. 7th November. 7th of November. 7th And he kaNovember. disappeared. Uye wanyamalala. It's very inzima. It's very hard. Inzima kakhulu. Inzima tatanyana. Huh? Inzima kakhulu. The issue, it's not the disappearance of the husband. Ingxaki ayiko kunyamalala There is a komyeni house. wakho. Kunendlu. Injalo tata because uhambe xa bese siyokha nendlu bese sindansi bese zayigqiba xa ndisuka That's why I'm telling you that there is a house. Yingakho ndikuxelela The issue uba is not the kunendlu. disappearance. The issue is the house. Ingxaki ayiko kulahleka kodwa yindlu. hey tata ndiyazi ndini. Your enemies Iintshaba zakho started when you built that house. ziqale ukwakha kakho laa ndlu. Injalo tata. You must wait for me there. Ndilinde ke phaa. NdinguNompumelelo ndisenemi ngoNkebethwana. Into enzekileyo, it was last year 17 November bendigodukile ndiye ekhaya ndashiya umyeni nam nabantwana endlini. Xa ndibuya nge-17 ndifika utata wakwam kuthiwa uMkili, kutsho sister wam uMkili akamazi uyephi phofu umke neempahla ezisesiqweni, iimpahla zonke zikhona endlini. Ndibe nethemba loba imani noba uzawubuya, azange abuye until today. Ndihambile emagqirheni, andifuna uxoka, ndihambile ndichitha imali but akange kubekho mahluko. Then umamam ngonge-Easter athi mntanam khakukuye kuba kuhlula. Nyhani ndile nosista wam seza pha kuhlula, zange nadibana nohlula but namhlanje into endimangazileyo unditshoze phakathi kwabantu wandixelela istori esindisaziyo uba umyenam ndibhizi ndifunana nomyenam endingamaziyo uba uphi, wachaza nedate owalahleka ngayo. Akandikhuphe nesenti. Come. Iza. The black jacket. Lone Come. jacket emnyama. Wama Iza. nobani? Whom are you with? You are still searching for your husband. Usakhangela umyeni wakho. Tata. Huh? Tata. You are still searching for your husband. Usakhangela umyeni wakho. Andimazi tata. Yeah? Andimazi uphi. Amazupi. You That's don't what I'm know where saying. he is. You are still searching for your husband. Yingakho ndisithi usakhangela umyeni wakho. It was November when he disappeared. BekungoNovember ngoku ebelahleka. 7th November. 7th of November. 7th And he kaNovember. disappeared. Uye wanyamalala. The issue, it's not the disappearance of the husband. Ingxaki ayiko kunyamalala There is a komyeni house. wakho. Kunendlu. Injalo tata because uhambe xa bese siyokha nendlu bese sindansi bese zayigqiba xa ndisuka. That's why I'm telling you that there is a house. Yingakho ndikuxelela The uba issue is not the kunendlu. disappearance. The issue is the house. Ingxaki ayiko kulahleka kodwa yindlu. Your enemies Iintshaba zakho started when you built that house. ziqale ukwakha kakho laa ndlu. Injalo tata. Inyani ndithethe ngixelele inyani le nto eyenzekileyo ngqo because andimazi, bendiqala udibana naye namhlanje but idate utata kwam awalahleka ngayo omka ngayo endlini iyo nenyanga iyo. Babukeli basekhaya yizani kuhlula, undincedile for free, alikhuphanga nesenti ngakuhlula. Ndiyakholwa ukuthi utata wakwam uzowubuya nabantu akwazi usebenzela abantwana bakhe.